Hai guys, perkenalkan, nama saya Nadia Kailola dan ini saudara saya Grace Kailula. Nah, kita ingin membuat channel tentang cara membuat easy slime, tutorial slime. Nah, kita ingin tunjukkan slime-nya seperti ini. Tuh, slime-nya enak banget. Aduh, entar ada sendok. Sorry guys. Aku aduk-aduk dulu ya. Aduk, aku tarik-tarik dulu. Itu dia. Aku ini soalnya tadi masih agak lengket, jadi biar nggak lengket sama tempatnya, kita aduk-aduk. Ini teman saya yang bikin loh. Sama dia. Nih slime-nya bakalan kayak gitu, stretchy. Ih, slime warnanya begitu sih. Pakai warna apa dong? Tadi kan kita pakai warna hijau sama campur merah ya. Tuh nggak lengket ya, nggak lengket sama sekali. Oh iya tuh. Tuh stretchy. Enak banget slime-nya. Ini tuh bunyinya nggak terlalu bagus ya. Nah, cara membuatnya gampang aja kok. Tinggal membuatnya pakai water glue. Nggak perlu slime activator ya. Ih, awas tumpah tuh. Oh iya, sorry soalnya ya. kayak jelly slime gitu. Iya. Ini cuma dari water glue ya guys. Aku mau keluarin cuma males ntar masukin lagi soalnya dia masih agak lengket, soalnya baru bikin kemarin tuh. Ini hanya memerlukan bahan water glue. Ini ya, water glue ini aku memakai lem O glue ya. Dari water glue aku memakai lem O glue. Slime aktif enggak slime-nya itu sabun cair, aku pakai rinse cair. Lalu itu gula, sugar ya, and sugar. Iya, betul sekali. Sugar. Lalu ada air sama slime activator. Terus ada pewarna juga, terserah mau pakai pewarna apa enggak. Tapi aku di channel kemarin aku buatnya pakai slime activator ya. Enggak pakai pewarna, jadi pakai jadi milky foam slime gitu. Siapa pipi kayak congkak? Tuh, pakai pipi teh. Nah, guys, kita udah nunjukin Nyangin dan aja lah. memberitahu. Enggak, aku lagi bisikin soalnya adik-adik kita lagi main. Iya, betul. Jadi Berisik. ntar lagi nunggu orang tua kita lagi mau sampai di rumah, soalnya mereka lagi kerja guys. Aku males Kerja keluar kota dong. Iya. Enggak keluar kota, lagi di kantor. Oh iya, sorry banget guys. Dia cuman omanya aja yang lagi di luar kota. Kita kan di Ambon. Lampung. Oh. Lampung lagi, aku udah ingat saudaraku di Lampung, Jakarta ya guys. Jadi kita lagi di Belanda. Nah guys, cara buatnya gampang aja tuh guys. Tinggal masukin lemnya, masukin rinse cair, aduk-aduk. Aku lupa sama satu bahan lagi, yaitu lem takol ya guys. Lem kertas anti Ya. Lem takol. Kemudian masukin lem takol. Lalu kita masukin rinse cair, masukin lem takol, masukin lem biasa, pewarna, aduk. Setelah aduk air, setelah habis pakai air, masukin deh slime activatornya. Jadi ini slime-nya enak banget. Terus stretchy ya, nggak nengkel. Nah guys, itu aja yang kita mau bilang untuk kalian ya. Selfie dulu. Mukanya gak bagus banget tapi benci. Kalau kalian mau pesan, buka aja di Instagram aku Nadia Kailola atau Chelsea Kailola. Juga di Twitter aku Nadia Kailola. Nah, dan Facebooker aku Chelka, CHELK ya. Sudah dulu ya, kita sih mau setelah orang tua kita pulang, soalnya ini masih 2:30 ya guys. Setelah orang tua kita pulang, kita siap-siap, kita ingin pergi renang di kolam Belanda ya. Dah, see you.